súper fuerte, todo fuerte, ¿cachai? ¿Me alejo más del micrófono? ¿Unos 3 años? Claro, sobre todo si es fuerte. Ya. Ricardo hace la mención de que se escucha muy gravoso, muy gordo, mucho bajo. Muy nervioso. Yo le bajé un poco Al bajo. Igual la voy a hacer mortal, no. Pero que bajemos el ecualizador. Casi me voy para casa, Mortal así. Es el monito. Claro, hay que bajar un poco para afuera. Igual le bajé un poco al bajo, que está bien presente. Ya. ¿Se sigue escuchando Sigamos. con poto? Ya, vamos. Yo vivo en Mirasol hace 20 años y me dedico a la música hace más tiempo que eso. Y he tenido la instancia de participar de muchas iniciativas, unas que no existían, otras que existían en el territorio, y fui forjando una vida ligada a la música, un día a día ligado a la música, lo cual hoy día hace que este proyecto, que se concreta su primera etapa con el lanzamiento de un disco, es como parte de ese todo. En lo puntual, la banda tuvo una necesidad espiritual de nacer en un proceso difícil de la humanidad, y la fundamos 3 integrantes de los actuales, entre los cuales yo estoy. Hay una conexión consciente de rescatar y de levantar lo que para nosotros es una especie de objetivo. Para mí es muy bonito y muy valioso la idea de la descentralización en general, y donde vamos, que no es la capital, es notorio que el valor cultural de los diversos zonas que hay en Chile, los pueblos, los campos, etcétera, es donde está la realidad, es donde está el valor. En este lugar, en la Plaza Mirasol, hubo un encuentro de Big Band, en el cual estuvo Conchalí Big Band y Algarrobo Big Band, dirigida por mi amigo Héctor Urbina. Entonces, yo estaba como con la inquietud de emigrar de Santiago, un lugar no muy lejano. Por esas cosas de la vida decido quedarme aquí en esta misma plaza a los meses después de esa gira. Básicamente música. Somos 6 cabezas las que estamos pensando, lo cual facilita mucho cuando el trabajo es individual y entretenido. Si lo más entretenido de trabajar con otras personas es que dan ideas que a uno no se le ocurriría, y es como que estuviéramos mirando una pelota al centro. La visión que tienen ustedes es totalmente distinta a la que yo tengo desde acá, y eso ha sido mortal, porque es constante aprendizaje, ¿cachai? Trabajar con Mónica, por ejemplo, que es más joven que yo, trae otra visión de cómo se está manejando el mundo. Ya, yo estoy de papá y un poquito me he encerrado al mundo, ¿cachai? Entonces la visión que tengo es la visión de los 90, desde el 2000, ¿cachai? Y de ahí al 2024 es harta agua, ¿cachai? La que ha pasado.
estanques de opresión. Eres fuerza, rebelión, que la injusticia tú derritas. Tu caudal no se limita, ni cadenas han de atar. El derecho hay que luchar, porque el pueblo es quien decide. El agua será del que pide, del que siembra y quien sepa amar. Las aguas correr, las aguas serán del pueblo, y van a ver, ya van a ver, romperán tu yugo inmundo, libre las aguas al correr. Soy oriunda de Cumpeo, habito acá en el litoral hace ya un año y algo. Vivo en Algarrobo y estoy aquí mágicamente en este lindo territorio. Mi rol es el trombón y también la voz en el canto, más que nada en los coros apoyando al vocalista Camilo, y también tengo ahora unas composiciones que es más que el canto, es una declamación, donde ahí en 2 temas hice Décimas Espinel para ir contando esta historia y este como contexto que se le estaba dando al disco. Bueno, mis compañeros pueden responder más en profundidad porque son de aquí. La verdad, yo he ido como en el camino descubriendo este conexo que tiene la música con el litoral. Creo que a través de las letras que ya me permitieron conocer en el camino musical, me hizo también entender lo que significa habitar este territorio. Como la multiculturalidad, como todo lo que pasa en el verano, lo que pasa cuando se van los veraneantes, todo lo mágico que sucede acá. Acá ocurre algo muy mágico, que se van entrelazando las cosas de manera natural. O sea, todo se dio muy mágicamente. Entonces yo creo que esa magia que ocurre en este territorio se plasma también en las letras poéticas que entrega la pequeña orquesta. Yo creo que esa es como la conexión que hay de un poco entregarle al mundo la magia que ocurre al habitar aquí, cotidianamente. Hay un trabajo estructurado, pero bien abierto a aportes o sugerencias. En ese sentido, el grupo es como un trabajo bien cotidiano, sencillo, ¿cachai? Sin demasiadas pretensiones. Lo encuentro un disco honesto, y el trabajo del grupo también, ¿cachai? Las letras, la forma de hacer los temas, ¿cachai? Nada se complica en demasía y se avanza, ¿cachai? Y se avanza, yo creo que bien. Hay influencias de todos, hay hartas cosas, hay folclore, hay rock, hay jazz, hay un montón de cosas metidas ahí en una juguera, y se trata de ir limpiando de alguna manera e ir resolviendo y siendo práctico a la hora de armar, ¿cachai? Y creo que ha resultado bastante bien. Hay muchas cosas que son vivencias, hay cosas de apreciación del entorno, ¿cachai?
Es muy distinto trabajar acá, yo que vivo hace poco tiempo, es muy distinto trabajar acá, hay una tranquilidad que no tienes en otra parte y eso yo creo que está plasmado en la música y en las letras y en todo en cuanto a la apreciación del entorno y de lo lindo que hay acá. ¿Dónde estás? El litoral nos trajo por algún motivo, nos tiene habitando, como te digo, viviendo nuestras vidas, nuestras familias, nuestro entorno. Hemos creado labor, trabajo. Para un artista no es tan fácil llegar a un lugar y encontrar un trabajo establecido. Entonces, todos tenemos una lucha personal, interna y una necesidad de hacer estas cosas. Y tiene que ver también con tocar. Creo que la mejor llegada al público es el show en vivo. Por ahí la gente engancha mucho más que encuentro yo que en redes sociales. Uno puede escuchar el disco y en las tocatas va a aparecer a lo mejor la estructura, pero van a aparecer otras cosas que se nos ocurren en los ensayos, podríamos variar acá, allá, ¿cachai? Hay varias cosas que van sucediendo que no están en una partitura fija. Efectivamente no se puede siempre estar componiendo en conjunto, siempre hay alguno que llega con una idea más avanzada que otra, etcétera, pero el trabajo de cada uno de los integrantes de la banda es tan fundamental que sin ello no podría haber ningún tipo de usufructo musical o de concreción musical, aunque yo fuera el compositor de una canción no se me daría solo. Se me da solamente en este entorno, por lo tanto está completamente compartido en parte igual. Está hecho en el litoral, tiene olor al litoral, todo lo que el litoral posee está en este disco. Hemos habitado este territorio, tengo un vínculo muy estrecho y cada uno de los integrantes tiene una propia historia con el territorio. ¿Cuál es tu canción favorita del disco y por qué? Todas. Me gustan todas las canciones, pero en particular me llega mucho al alma y al corazón la canción Seres. A ver, Boperro me identifica mucho. Soy un poco. Me gusta mucho, por ejemplo, el ludo. Me gusta ese color que tiene. No sé, fue algo que no lo visualicé, fue en un momento del proceso apareciendo temas, ¿sabes? Y es difícil en ese momento saber cómo va a terminar. Difícil, súper difícil. Me gusta tocar todos los temas. No son muchos los que tenemos por el momento, me encanta tocar todos los temas. Pero que me prenda mucho, mucho. Y parte de la letra me volvió a dar la tranquilidad y la calma de lo que significa como la vida en el mar. Una manera también de reconciliarme con el mar, que es muy majestuoso y a la vez muy impredecible. Boperro es un tema que es muy entretenido tocarlo, pero no solo por lo que estoy tocando, sino que además por lo que estoy escuchando. Lo bacán que tiene estar tocando es que te puedes desprender un poquito de tu instrumento y empezar a disfrutar lo que está pasando alrededor tuyo. Y en ese sentido, Boperro tiene harta fuerza. San Antonio también, me encanta, entonces no me podría definir por cuál. Purrún es una brutalidad, como grabándolo sin saber qué es lo que va a suceder y escuchar después ese proceso, el final, la cola que tiene es una herencia que es de todo el proceso que hemos hecho con los chiquillos. En principio todas.